Merhaba çocuklar. Bugün alfabemizi öğrenmeye D harfiyle devam ediyoruz. Haydi gelin birlikte D harfini örnekleyelim. D, Ü, N, Y, A. Şimdi de heceleyelim. Dünya, dünya. D, E, V, E. Şimdi de heceleyelim. Deve, deve. D, O, M, U, Z. Şimdi de heceleyelim. Domuz, domuz. D, E, N, İ, Z. Şimdi de heceleyelim. Deniz, deniz.